¿Vos querés sentir la adrenalina? ¿Querés sentirla? Hay que tener huevo para andar ahí arriba, ¿eh? Hay que tener mucho huevo. Soy yo, Adrián, la bastarda Tuning. Espero que te guste este video. Boludo, lo que es ese motor, lo que es estar ahí tirando cambio, rebaje, pam, pum, no. La verdad, hay que ser un real profesional para manejar esas bestias, loco. Te deja el corazón vibrando, boludo. Nada más que de escucharlo por acá, porque si vos me decís, estoy ahí arriba y me lleva a dar una vueltita, no sé, boludo, bajo con el corazón en los huevos, más o menos. Bueno, soy yo, Adrián, la bastarda Tuning. Espero que te haya gustado, compartilo. Yo qué sé, dale like. Nos vemos en un próximo video.